2016 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн саҥа федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран ФГОС үс программанан үрдүк медицинскэй үөрэҕи бүтэрээччилэр аны интернатураны барбаттар. Ол оннугар быраас идэтин ылаары сылдьар эдэр дьон аккредитацияны ааһыахтара. Ол эбэтэр кинилэр түмүктүүр государственнай аттестация кэмигэр билиилэрин-көрүүлэрин тургутуохтара, итиэннэ диплом ылаат быһа балыыһаларга үлэлии барыахтара. Маныаха быйыл аккредитация стоматология уонна фармация салаатын бүтэрээччилэргэ ыытыллыаҕа, онтон кэлэр 2017 сылтан эмтиир дьыала уонна педиатрияҕа киириэҕэ. Бэлиэтиир буоллахха, аккредитация үс түһүмэҕинэн барыаҕа. Үрдүк үрэхтээх эмчит буолаары сылдьар дьон билиилэрин тест быһыытынан сыаналаныахтара, үөрүйэхтэрин бэрэбиэркэлиэхтэрэ уонна биирдиилээн кэпсэтии быһыытынан бэрэбиэркэни ыытыахтара. Государственный итоговая аттестация диэн бар выпускной экзамен курдук, ол экзамен бириэмэтигэр биһи уже аккредитацияны сразу ыытыахтаахпыт. Иккитэ туттарбаккын барытын бииргэ туттарыахтаахтар. Ол аата билигин таххар экзаменнара уже ыараан турар. Ыараан турар, зато уонна ответственность элбэх буолла. Ол иһин туох бар практическай навыктарын, хайдах диагноз туралларын, задачалары иннere барытын сразу онно суоттаан таһаараннар уже специалист быраас, участковый быраас специальноһын ужаланнар бараллар.